Бу сиргэ көҕөккө түспүтэ ытыктыыр мин аҕам аҕата. Бу сиргэ көрүлүүр күнү көрбүтэ мин өбүгэм аҕам аҕатын аҕаты. Ийэ сириттэн атын аханы көҥүл амтанын билиэҕэ буолуоҕум. Мин төрдүм хааным силиһэй, той буордаах сахам сиригэй. Саханы ой оҕото сөнөҕой, хотойтон син биир өрүү төрүүр хотой. Умнумана кова бүгэлэргин умнума, умнума атын кэскилгэр хааларын умнума. Саханы ой оҕото сөнөҕой, хотойтон син биир өрүү төрүүр хотой. Умнумана кова бүгэлэргин умнума, умнума атын кэскилгэр хааларын умнума. Итак, дамы и господа, көрөр дьоннор, биһиги Типросит Night Market кэллибит. Бу маркет именно пятницаҕа, субботаҕа уонна өрөбүлгэ эрэ үлэлиир. Бу Джамтиен маркетынааҕар арый даҕаны улахан, уонна бу маркет туһунан билигин эмиэ эһиэхэ кыракый обзор көрдөрүөхпүт. Бу мин, тайскай мин. Или бэтэр маннык куттан эһиэхэ кукурузалаах мас тэллэйэ баар. Бу кукуруза, онон маннык мини хакастаан или же бэйэҥ дьабарыаххын сөп, или же Поехали. Сосиска. Хо-хо, что-то знакомое, да, сосиска. А, колбасная ветчина диэн Сосиска, хамсальса, Пицца. Пицца, сосиски с хамсальса. Да. Поставишь? Yes. No, ah, no, sige. Yes. Yes. Дьэ билим ман ылан бара болар. Бу маннык арый даҕаны бэйэбит билэр аҕылыкпытын булла бу Ньургуйаана. Түүл бааттаах. Без штуканы ылар буоллахха биири бесплатно биэрэбиттэр. Табалар ылбыттарын кэннэ ылар. Корейская была того. Аҥары корейский дии. Исибат. This one, please. One. Okay. Да. Эйсеке иннери. Хангмальто комарайо. Сульмагочусайо иннери. Хангукмаль тong Мани что? Тоҥ мана, тоҥ мана. Бу манна эмиэ манныктар бааллар көр, манна хүбэ бааттаах эбит. Банан с клубникой микс. Один миксуйдулар. Муустаах буолар. Онна сип-сибиэһэй суолгулаҥҥын иһиэххин хаббэйэн. Бу манна олохтоон эт кырбастыы тураллар бу. Но кто сказал, что в Таиланде нету мяса? Есть, все есть. Устрицалар бааллар, оккөх лук, репчатый лук. Бутуон билбэппин, атака гусу, онна арыы съедобный аһылыктар бары бааллар. Тот же фреш. Леденцилар бааллар дии көрүп. Бии хакка манныктар били бөтүүк ойуулаахтар баар буолааччылар дии. Манна олайгын араас эһэмиискэлэр, куобахтар, аһара яркай өҥнөөхтөр эбит. Маннык күрэхтэр, Дед Морозтар, оҕолорго сөптөөх мантан боробалыаххын сөп. Сухофрукты. Бу фрукталар көр бу. Dried pineapple, ол эбэтэр сушеные ананасы диэн. Мөһөөк бихоннаахыйын. Ылан иэххин Сухофрукты. Так, клубники. О, манна доктор баалар дии. Крабики. Зрелищно, зрелищно. Бу шаурма, кебаб. Донер. Да, донер. Эти сырнин барытын уматан биэрэллэр. Нормально так? Рис молоко. А рисовые шарики, да? Картошка, соевое мясо, балык, рисовая лапша. Морская капуста была, ага, ким. Картошка фри с сыром. My life cheese диэн сурукта. Кокос хамара был хаманна кэлэн лыхын Отут баатта или хүлбэ баатта. Сгущенканы кытары итинник кутан биэрэллэр. Все, что пожелаешь, короче. Саамай үчүгэй фрукта сахаларга барыларыгар сүбэлиэм этэ это мангустин. Мангустин ылаҥҥыт сиэтэххитинэн бу хайдара дьэдьэн уонна малина барыта холбоспут курдук амтаннаах ыннырык үчүгэй фрукт. Ону таһынан Таилаҥҥа кэллэххинэн эбэһээт дуриан ылан иһиэхтээххин. Дуриан сорох дьоннор наскыга тэҥнииллэр, сорох дьоннор утурук кытыгар тэҥнииллэр, а так фрукт крайне полезный диэн этэллэр. Бу манна привет. А, это нормально. Это самый натуральный морепродукт. Туох баар интэриэһинэй? Хлебобулочные изделия, кукурузные изделия, те же ягоды, виноград, бу кэллэ кальмар биэһин барда. Аҕыһын барда эмиэ кальмар тыынна. Морепродукты. Бу кэллэ дии ребрышко. Чихараны. Бу барыса пивканы кытары Манылаҕын? И все. Да. У тебя жизнь налажена, братан. Так, дальше что? Бэми морепродукты. Я даже не успеваю вот так снимать, так что если вы хотите увидеть вот этот рынок под подробнее, то кэлиэххит надо просто манна Таиланда. Слева, справа, один раз движение бортовар. И самое главное для любителей сахалар биһи особенно суши роллы сөбүлүүбүт, ол курдук манна суши роллы баар. Көрүҥ бу. Били Night Market баар дии ол курдук. 5 бак, биир штуката 5 батта. Дьиҥнээх креветкалар. Осьминогтаах. Балыктаах. Маны барытын бэйэҥ талаҕын уонна бэйэҥ талаҥҥын хомунуоххун Бу уол тала турбут Или же балык сөбүлүүр буоллахха маннык балыгы ылан иһиэххин сөп. На угле дьиҥнээх балык. Кэбээйи оһоҕотун курдук бу. А, тун Куда же без куриных лапок? Куриные лапы сөбүлүүр буоллаххына. Кытайдар маннык аһара буолуохтаахтар по-любому. Оо, кыһыл балык. Арааһа барыта манна баар. Hi, hello. Ньургиана туохха иҥсэрэн турар бу? Туу иҥсэрдиҥ? А? Е, пирожный. Көрөххө эрэ пирожнайдарын. Oh. Oh my god. Эбэһэ апельсин, шоколад, киви, клубника. Барыта баар. Ылбатыҥ да то? Дьаалын. А? Я худею. Я худею диин да. А, кстати, килиэп хортуоска бу баар, баһаалыста килиэп лууктаах жареный сыырдаах килиэп хортуоска бу баар. Привет. Бу баар креветка. Мин креветка ылыахпын наада буолла, кстати. Рис, куурусалаах рис. Сельдерей уонна туох эрэ эт быһылаҕара. А, сочный. Крутой бакырыҥнаах сэндвич. Хлярдаах быһылаах уонна жариламмыт. Дии. Ону таһынан хымыыттар бааллар бу. Хаха бүлүүр аһылыга короче барыта баар эбит манна. Уонна сорох дьоннор этэллэр дии, в Таиланде жрать нечего, там ничего вкусного нету, это все вранье. Они просто не умеют искать. О, курица. Ыһаарыламмыт курица. Или же маннык стакаҥҥа кутан биэрэллэр. Маны кытары тустумный пивоны истэххинэн это вообще кайф. Бу баар көрүҥ бу кальмары. Морепродукты. Справа уже вещевой рынок хаҕаланна потихоньку. Билигин подробно устан көрдөрүөхпүт эһиэхэ. Жестко улахан эти быһара турар дьон. Той да вы? А. Понятно. Бу тураллар деп алып. Хе-хей. А, кстати, бизнес-идея. Хайын айы Хайын аайы саха киһитэ ыһаарыламмыт хобону сөбүлүүр. Хайын аайы крестьянскай рынок иннигэр маннык кэлэҥҥит Кэбээйи хоботун ыһаарылааҥҥыт атыылаатаххытынан дьон бөҕөтө ылыа этэ мин санаабар. Так что Кэбээйилэр эһиэхэ бизнес-идея. Туолабын. Аа, змейка Рубика. Ну, урукку ыһыртахпына баар этэ Билэр таманы. Плинки. Дети 90-х. Кубик Рубик анныгар баҕарааһа баар. Маннык да баар, маннык да баар, маннык да баар. Но... Да. Интэриэһинэй. Бу эмиэ Кэбээйи хобото бөҕө буһа турар. Миин арааһа, сымыыт, миин, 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 устрицалар. KFC бу баар дии. За 10 дорогие. Ну, за 10 бат. Ну, так же, как и в Аранутае. Вон это. А так, маннык, маннык хуоҕата будет, да? Ылабыт да. TFC, Thai Fried Chicken. А, All spicy быһылаах. Бу no spicy быһылаах. Төрдон. Сисиппат. Капкын кап. А? А, rice have? Rice. No have. Оннор ат динге бар ол. Неоновый футболкалар баалар көрүҥ бу. Пирсин. Ким пирсиннаах ол дьоллоох. Туох баар пирсин көрүҥэ манна барыта баар. Айуу-ай, диэбиппит. Кто? А. Даже маннык баар буолбут дии. Манна говорю, да. Питательная калориями написано. Бу интэриэһинэй. Хоруоҥкаларын оҥорбуттар дии көрүҥ бу. Сувениры из бусинок. Туох баар сувенир барыта баар. Оҕонньордоро бааллар. Эмиэ обычный тайскай сувенирдар эмиэ бааллар манна. Будданы ону маны эҥээр дьоннорго холобур. Носки баар эбит. Алта штуканы биир мэһэккэ ылыаххына. Алта штуканы биир мэһэккэ атылаһа. Ол аата, ну, если российскими деньгами, то икки мэһэ курдукка. Алта пара носки ылыаххын Тоже заманчиво. Но у нас пока носков хватает. Бу баар. Неон атыгар футболкалар бу тураллар көр бу. Эни холобур дископатины ону маны сөбүлүүр киһи буоллаххына ини лаҥытаҥ Муай-тай Муай-тай шортиктара эмиэ бааллар манна. Ну, они везде. Бу эмиэ картинки всякие. Таиланд фаната буоллахха картинкалары ылаҥҥа диарыны ыйыаххын но я думаю, что это чересчур будет. Ыстаан, бу кыргыттар ыстаннара бүрүүкэлэрэ түөрт мөһөөктөөхтөрө бары. Ачыкы, икки мөһөөктөөх. Икки мөһөөктөөх ачыкылары манан диоптриялаах ачыкыны ылан 100 бат. Походные сумки. Телефон инуктарга, хайырга, хачча инуктарга чё Де? Арый сильный буолбуттар де, урут барыта хапкарылар да, Блин, арый стильный буолбуттар эбит. Очкилар бааллар. 7-Eleven диэн футболка Очки генгстер да ким эрэ эмиэ. Вот это тема. Хиппинская тема кэлбит. Бохо, бохо стайл. Ловец снов. Очки пиксели. Но стильная тема. Нургиан эбилир таҥастара кэллэ. Уже бүтэ аалбыттар буолуо үчүгэйдэр барыта. Ол шортиктар бааллар дии можно бай. Шортиктар. Да-ла-ла-ла-ла. Чоккай баачкы. Эксченджики. Здесь можно менять валюту на тайские баты, но сразу скажем, что это невыгодно, потому что именно ти эксченджик диэн баар араҕасыҥнаах, оннук манна чугастыы суох. Оннук эксченджик уларыттаххына биирдэ выгоднай буолар биһиэхэ Россияларга. А это просто, ну, олох ыксаабыт эрэ дьоннорго. Ароматы. Уматаҕын? Уган бараҥҥын. О, моя тема. Не, ну это все, это, конечно. Бывает маркетинговый ход. А Casio или что-то еще? А, здесь все поделка. Ну эти нуучалар билбэттэр, кинилэр манна барда оригиналы им баар диһан ыллар, ол иһин ыйытта полутураллар. На самом деле мантан дальше чаһыыбатаҕырдык лучше. А так ылар да буоллаххына маннык боростой соҕус типа под косит под этот под Casio Стикердэр бааллар манна наклейкалар. Эҥин раз мемнар, оннуктар манныктар популярный стикердэр бааллар. Бейсболки. Футболки вот эти. Вот это, кстати, интересная коллекция. Слонна, Thailand Holidays, Арий туора, Хиппинская иин туора легкая соҕус тема дии көрбүт. Да, маннык футболкалаах киһини көрөрүм эбитэ олор. Я бы подумал, что у человека есть вкус. Харли Квинн, Гомер Симпсон, я есть Грут. Да, манылый, көрүп футболкалар, астыкка футболкалар. Так, а так мы продолжаем экскурсию по Night Market, Тепросит Night Market который работает пятница, суббота, воскресенье. Вот, өрөбүл күннэргэ үлэлиир. Оригинальный бач, очкилаах таҥастар бааллар. Свинка Пеппа им бар. Тыҥырахтар бааллар эмиэ манна Барын, э, били ааспыттааҕы рынокка көрдөрбүппүт курдук. Чаһыы фанаттарыгар бу бааллар чаһыылар. М? Бу бааллар дьэ чехоллар. Для сорок. Мишете темада. Мичияна эн темаң бу сылдьардын. О, жестко ырхан. Мощный бади, көрөсү туора халбыргастааҕым была. iPhone X А. iPhone X-тээх кыргыттар көрөр буоллахтарына, особенно Мичия, бу туох дии, дьиҥнээх таас пластмасса буолбатах өстүөкүлэ. И она будет блестеть очень долго. А, бу место туох курдук. Маннык стиллаах баар буолла. Морской. Или жестко. Сваровские камни было Хейди. Аралхан. А? Аралхан. А так, да. Кыргыттарга тема боло. Ол бар десятый деньги. Уна бу бар бу. А, бу место Туох курдук А так, көрүҥүз, еще аты көр. Селфи мания диye курдук. This how much? 300. 300? And this? Uh, ханна баарый? 390. Uh, This one handmade. Үс мэһэк тоҕун. This one. 105. Uh, Айка кыыс оҕото туттан иҥгэрдэр. Да уж. Да, интэриэһиргиир дьоннорго, конечно, үчүгэй тема эбит. Бу толстовка ыллар буоллаххына маннык маска биэрэллэр их. Supreme. Оҕолор футболкалара кэллилэр бу үчүгэй баайы. Starbucks, Таиланд, Макдональдс. I love Thailand. Баайыы да? Блин. Ньургуяна бэйэтэ эмиэ таҥас баайар диэти курдук. Бэйэтэ баайбыт таҥастарын Инстаграмҥа эмиэ көрүөххүтүн сөп бэйэтин киэнигэр. А так биирин бу кэтэ сылдьар бэйэтэ. Көрдөрөр манна. Бу бэйэтэ баайбыт таҥаһа. Если хакастыаххытын баар буолаххытынан через меня буолуоххутун сөп. Маннык таҥастар, маннык баайы таҥастар билигин туохха Таилаҥҥа мода буолбуттар. Ону короче көрүөххүтүн сөп уонна заказтыаххытын сөп бэйэҕитигэр. Ону уопсайынан мин санаабар баайы купальник диэн понятие баар буолбут эбит. Ону баайы купальник диэни мин санаабар как это типа баайы купальник хайда дөхөһү типа Хебитерилээх төлүүн да дии саныыр этим, а на самом деле есть такая нитка, которая не промокает и не впитывает воду. Специально он типа синтетическая нитканан маннык баайы купальниктары баайар буолбуттара эбит. Ону иин барытын интэриэһиргиир буоллаххытынан хайыаххытын сөп. Ньургуйаан инстаграмыгар киирэҥҥит бэйэтигэр дирекка дайрекка суруйуоххутун сөп. Вот. No woman no cry. Hey, no woman no cry. Стильнай баайы хумкалар тураллар бу. Кыргыттар хумкаларыгар эбэһээт туох даҕаны баппап буолар, онно инник улахан оҕо суумканы ыллаххына. Эйиэхэ уже проблемаҥ решенный буолар. Федор балар дии үс мэһэккэ. Вообще оригинальный бакет алар дии. Реально интересно. Смотри. Мах-маҕан быалаах мощно уруһуйдаах бытыытыгар. Өссө кып-кыһыл өҥнөөх детская хос. Үс өрөмөһөккө дии да. Блин. Бу жестко стильный, ну постельный курдуганда. Ну, Мангин бу вообще круто. Мэг бихыңа. 150 бат. Манныгы Дьокуускайга гетахыртаххынан, конечно, блин, хас, ди, хайын Да, тема. Хыбы де онно бу таҥас. Опа, делка. Бу крутой бать. Оригинальный такие. Вау, мощный бадь Кобздец. Вот это стиль, вот это круто. Өҥнөр сочетайся буоллар димаганы который. Жанна Маптапо. Жанна кеда там анна турара ведь. Да. Бэм да, ымсыран кирем Смотри, прикольный ремень. Бэйэ столичкаҕа атыылыыллар бата ити кытайдар кофе чай, кофе чай дииллэр бата ол курдук манна тыбыс-тымныы муустаах ууну уонна муустаах чай атыылыыллар. Коля ырбаахыта турар дии, көр бу серфингист. Сноубордист. Егор маннык курдук туора баарта шортик тутукту. А, ровно маннык баарта, ха. Маннык ырбаахы бар былаата Егор кин. Того шортик кутаата да. Шортик это. Бәрим. Егор көрбүт буоллахха комментарийга суруйар. Ырбаахы бар да ехе шортик. Ырбаахы ылаата мин ханаабар. Ей-бой, это моя тема. Инди донят. А так круто, прикольно. Кэтэһдиха. Кэрийдэр дьалар. Үөхсүй корейскай дии. Итак, корейскай дии үөхсэн тахаммат. Дьоннор өйдөөбөтөрө буолунан туохта диэбэттэр. Все, манна Аллилуйя. Аллилуйя. Бу туон билэҕит да? Бу барыта линзалар. Көрүҥ бу. Это линзы. Хастаҕай мөһөртөх да. Эҥин раз өҥнөөх барыта бар. Бу махмаан өҥнөөх була. Даже это, по-моему, кошачий глаз, что ли. Туох баар линзалар барыта бааллар, онно контейнердэр бааллар, уулар бааллар. Оны улам бараҥын манна көрөҥүн. Атылыһыт. Ол үөһэннэн аһаҕас. Айуу, атаҕы. Котокун да. Ки аһынар. Нүргээн аһынан өлөөргүн. Бардыбыт дальше. Бу летуаль кэллэ эмиэ. Биир мөһөктөөх летуаль. Оттордор бааллар. Джокер, Харли Квинн, Дарк Вейдер, Дэдпул. Все здесь. Мантан кэлэҥҥин вообще крутой, кричащий футболка ылыаххына бу Харли Квинн какая секси. Круто, да? Да. Эти хастай. Билбэлэ. 120 baht. Билбэлэ. Бесте мэк бехонна. Бу футболканы наһаа иҥсэрдибит. Хайдара үчүгэй. Гавай алоха да. Ото хайдара аһара гавай. Нолканан баран. Бу үчүгэй курдук тимин Бу үчүгэй курдук тимин Бу М диэн өчөн туох диэн означайдыбын мин? А эбитэ буоллар диэм этэ или Р. М это 44 размер. Ох, Н, Н, Н буква. Нет. Стиль Н бар ты че гынан. Лаута. Чэ тут. Аа, баар эбит ол ыллыамыт. Бу бар үчүгэй. Переходниктан да. Ставь бы GoPro кину. Это для GoPro. Тут туда телефон не поставишь. Хаччы хомуйа тураллар быһыылаах туолара. Но Таайыстар бэйэлэрэ биэрбэттэрэ буолуо, туристар эрэ биэрэхтэрэ наада. Эй, чуй Бу баар. Хаамай подделка духилар манна бааллар. Аа, били бу курдук эрээри кыччый баар тэй. Туох туох туоҕа баар дии көр үтүктээһинэ. Жадор. Жадор кene бар. Куоттут, куоттут. Миньоны. Бу били пластмассаттан оҥорбуттар Холодное сердце. Злая собака. Эй, маннык очкилар мода буолбуттар да Дьокуускайга. Молодежь барыта кэтэрдэ. Мин дьуппаларым бараллар. А, бу да. Но... Но... Бу баалар бренд таҥастар. Nike, Fila, Lewis, Supreme, Tommy, Puma. А так нормальный бай духтарга. Качественный бай футбол. Бу рамкалар манна биир чаһыылаҕа внутреннаһын. Он ол внутренность чаһыыны буоллаҕына баларга туруору туруоран кэтэһдьаан. По настроению уларытыаххына. Духи пробниктара курдуктар бааллар. Чехлы, Джокер, Харли Квинн эмиэ. Бу мощный байбаа. Майк Мазовский. Тоторо интуотур таҥаһа, оҕо таҥаһа. Абоҕо хара дьэлбикитиип. Телефоҥҥа олорор фонариктар бааллар бу. Телефоҥҥа олордоххуна оннук тыгар. Нормально баары тыгар. Корзиналар бааллар. Маннык вязаные туох дииллэр этэй? Блин, это что-то с чем-то. Корона экстра. Ой. Просто битерем бе, входна Ну. Дыхал. Аа, көрү Аа, бу баар эбит А, ну. Вау. Battery number да? Ага. Battery where have? No battery, this electric. Elect? Аа. Сам а түөрт мөһ Да. Бии курдук. Любителям иногда порасслабляться. А чей сувенир болук. Эмиэ Летуаль кэллэ. Ок, бу киһи туох атылыы сылдьар сэндвич. Кукуруза биэрэр эбит коробка бэлиэс баар. Ага. Иккилэлээх туохтан тураллар, чехоллар. Манна киин таҥастар уже как-то неинтересно буолаабыттар бу это все типа банальное. Туора хаартыктар, оннуктар, манныктар, муҥкалар. Да именно эһиэхэ хаамай туох эрэ выделяющий соҕус уонна биир Дьокуускайбытыгар аҕыйах оҕус таҥаһы көрдөхпүтүнэн көрдөрө сатыыбыт. А так, холобур, манна киин таҥастар столичкаҕа да бааллар буолла биһиэхэ. Так что Но особенно здесь дешевле вот Ну, так. здесь дешевле и такие веселые, типа вот тапки Google, вот, вот такие. Но вот таких, допустим, у нас нету. Вот такие интересные вещи. Бывает круто. Смотри, шнурок такой. Nice. Мана биле туох харалыах ханапти. Маҕан туоххат. Да, зря вы показали это человеку, который любит все, что светится и мигает. This have battery or charger? Small battery. Small battery? Ah, okay. How much? Аа. Can I have that? Бу баар бу. Крутой баар. Я король дискотеки. Четко. And this how much? Less 300? Заебал. Аа, туохтааҕа. О. Жесткий инсерт для меня так. Блин. Или как? А, бу манна батарея олорор. Have battery? Ону маны хайда ылмабыный? О, ылбаккын просто маны уктаһам. Хаҕаҥ быын. А, да? Ну. Ничего себе, о, круто. Вообще круто. Нереально вообще. А! Ну все. Мин мантан барбаппын. Все, ылабын хаппырыстыыбын манна олоробун. Я посмотрю. Минустары манна. Адай. А, ну, круто. Ну, только здесь можно, вон, Влади, вон. Дьокуускайга кыттаххына явно дьоннор бар туатта уруһуйдана сылдьар. Уруһуй, уруһуй дииллэр. А так здесь можно, допустим, манна Харам бар. Пожалуйста, пожалуйста. My friend, discount for me. О! This? This? Yes. О, блин, да. Ага. А, окей. Can I have that one? Ладно, точно. Легка. Вообще. Как здесь я буду танцевать в кухне, под одеялом буду танцевать. Блин, ну самые туох дииллэрий. Туох дииллэрий. Детство типа у мужика это первые 40 лет жизни. Самые тяжелые времена, диир курдук. Так что... Ладно, А, have blue color or red? No, yeah, red. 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 And this what color? White. White. А, Маҕан хайаан көрөххүнүй. Can I check please this white color? I came with my wife. I can't. Huh? Okay, no, my wife, yes. And I want buy and go together with me, Indian club and dancing, okay, together tonight. А? Да? Okay, I buy this. Thank you. Батареям бэйэҥ атыылас диэтилэр, а так очкибын хаалан биэрдилэр. Круто, круто. Ну, многие могут не понять, почему мне нужна вот эта фигня, но я просто хочу и все. И я буду это носить здесь. Спасибо. ขอบคุณครับ How this light work? Light? Окей, ылла ылла. Молодец, даба. Я есть Грут. Все герои в нелепом мультяшном виде. Халк. Бывает и Грут, Брюс Ли. Какаши бар. О. Страж Галактики бар. Железный человек. Грут Капитан Америка. Маскалар бааллар манна. Масканы кэтэллэрин билэр дьоннор буолар. Маска Дэдпула есть. Каноха кэнэ баар. А, кстати, вот. PlayerUnknown's Battleground. Шлема баар. Мээкаттан бэл. Тора түөтэ баар. Дэдпул туга баар. Эмблемата, Хищник, Наруто. Чөкө бастык олор дии. Аа, сехигер киирэн астык ол диин. Манна иһигэр эмиэ бааллар эбит көр бу. Крутой ба маска бар. Бэтмен Джокер. Да, круто, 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 круто. It's very good. Маннык маскалан кити хватит кыһын. Дэдпул кэнни. Баттайы. Тарас выйдет. А так, да, а так, чуть беляви. Ол таблеточка. Жестко кыһыылаах атах таҥастара тураллар дии ол. Ол кэннэрэ. Нормально байһыр булууччу. Обычно очки үс мэһэк бэһоннах буолач. А тут бэһон баат. Ол бади баҕарбытым. Да, пиксель. Но мне полезнее будет вот этот Ray-Ban. Нормально. Точно бегом было? Хасиб бат. Бехон баттах. Бехон бат, то есть биир мэһэк. Биир мэһэккэ маннык нормальный типа под Ray-Ban, только авиатор курдук очкыны ылыха хромированный. Круто же? Круто. Меха ровно бастар. Ылар эппэт ман. Дай көрдөрүн. Көрүн. А, чугас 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 да? Көрөр? Чугас чугас курдук да? I can just see. Хаттар фигуралар. А, нормально была. Точно? Э, хо, хат дараде. Нормально. Нестандарт, көрү ол. Oh my God. Ого, короче. No, no, no. Бу нормальный бачколар это алды. Көрүҥ түй. Айфон. Стекло. Так, iPhone мы Шанель. Десятый гол, что ли? Десятый баар. Гуччи. Майк Мазовский. Дукати. Апра, айфон, стекло. Ну, ну, нормальный вид. Баттамато. Блин, можно байлату. Да. Олар. Адьан надо блин. No, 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 слишком молодец. Хата ман очки вари А? Кыпкачы Роска кыгыла. Ася тимире? Ну, Ray-Ban Ray-Ban. Көрүҥүтүй ол крутой ба Honda турар. Honda! Honda! Бияман кофте Якутскайга. Максимум это только Honda Fit. Экэтинче телла. Кынаттар бааллар дии көрүҥүтүй бу. Ангел кынатта оҕо киэнэ. Саҥа дьылга маскарад буоларга. Ол еще иһиттэр бааллар дии куоскалаах дьоннорго көр бу куоскаҕа тинэ. ФБР инньэ Көрө сылдьар. Или ыт таҥаһа баар, көрүҥүтүй бу ыт таҥаһа. Ыкка маннык кэтэрдээн полис диэн уонна отражающий үс мэһэк биэһон эрэ бааттаах. Бары оҕо хэттэ мэһэк курдук. Хэттэ мэһэк какой FBI диэн кэтэрдиэххин сөп, ыккар или полис диэн кэтэрдиэххин сөп. Ну жаль, что у меня нету собаки. А так, туох ыт таҥастара бээ бааллар бу. Это круто. Ыт аһылыктара бааллар. А так мен ыттаам эбит олар инник полис диэн или FBI диэн кэтэрдэм аһыдьым это вообще. Эс аэропорт диэн аттыыр это. Для коллекционеров массыыналар баалар, моделики. Тыҥырахлаахтара бааллар. Биэһон бааттаахтар или отут бес бааттаахтар. Мантан бэйэҥ талан бэйэҥ сөбүлүүр Араас аттыанак бардаҕа. Бу оҕо оонньуур иҥсэрэ турар. Көрө. Трансформеры көрөн баран турар. Мама ылан биэрбэт быһылаҕара. Эх, у нас Толика тоже, когда мы были детьми, у нас были свои мечты, девки буолуом дии саныыр этим. А со временем-то желания меняются. Атах кэтэр туох. Үҥкүүлүүр иһин буолуохтааҕын, үҥкүүһүттэр иһин толор. Кыргыттар маннык кэтиэхтэрин Үс эрэ мэһэктэ. 150 баар. Защитный. Заводтар иһин холобур үҥкүүһүттэр маннык көрүөххүтүнэ атах инньэҕэ үҥкүүлүүр буоллаххытына. Таҥас тигэр массыына. О. Быһаллар онно тигэллэр. Так, подожди, я тоже так же сниму, как он заправляет. Швейная машинка. Нет, как стежок-то поменьше сделать. Он, он идет сам. Нет, сам. Сам. Давай я подержу. Эдьиийдэрин интэриэһиргээбиттэр таҥас тигэр массыынаҕа. А стикердэр бааллар дии көр бу фосфорда. Оҕо хоһугар иилэргэ. Татуировка баар на всю спину. Чэ, вот так вот вкратце Тепросит ночной маркет нэһиэхэ көрдөрдүбүт болҕомтоҕут иһин махтал. Эсчо лайк туруоруҥ уонна бэйэҕит тугу эрэ көрүөххүтүн истиэххитин баара буоллаххытын или тугу эрэ этэрдээх ыйытыктаах буоллаххытынан комментарийга суруйун барытынааҕыахпыт көрүөхпүт эппиэттиэхпит уонна поделиться диэн ссылканнан холобур ватсапка бэйэҕит аймахтарга группаҕытыгар быраҕыын холобур Таилаҥҥа маннык рынок баар эбитин диэн көрүөхтэрэ хайыахтара онтон интэриэһиргиир дьоннор баар буоллахтарынан сахалыы обзору көрдөрүөххүтүн баар эбит буоллаххытынан вот онтон болҕомтоҕо иһин махтал биһиги кыракый обзорбут манан түмүктэнэр если что ханна эбит обзор иһин оҥотторуоххутун баарар буоллаххытынан инстаграмын киирэн дирекка суруйарын онно ну донат дии барым обзордуохпутун сөп кэпсиэхпитин сөп эһиги рекламаҕытын биһиги каналбытыгар хаалларыахпытын сөп болҕомтоҕут иһин махтал пока пока.